Tadi di kantor, aku lagi duduk santai. Tiba-tiba teman kerja datang. Wajahnya penuh kebingungan. Dia nanya, "Pak Nara, bayiku lagi batuk pilek nih. Terus ada yang nyaranin, dikasih pipi suami. Itu bener nggak sih?" Aku diem, ngelirik dia, ngelirik meja, ngelirik pintu darurat. Karena aku sempet pengen kabur. Tapi akhirnya aku jawab, "Iya, bener. Bener-bener gila. Soalnya ya, urin itu memang mengandung urea. Tapi urea itu bagusnya buat apa? Buat pupuk, buat tanaman biar subur. Bukan buat obat batuk pilek bayi." Aku kadang heran loh, di zaman sekarang, informasi tinggal klik. Kok ya masih ada yang percaya resep-resep aneh begitu? Bayangin aja, si bayi batuk pilek yang dikasih malah pipis bapaknya. Yang ada, batuknya nggak sembuh, si bayi protes dalam hati. Ini orang tua aku niat nggak sih nyembuhin aku? Jadi ya, buat kamu yang dengar saran aneh-aneh, boleh denger, tapi jangan langsung ditelan mentah-mentah. Karena nggak semua yang katanya warisan turun-temurun itu cocok buat zaman sekarang. Dan ingat, kalau mau nanam pohon, silahkan pakai urea. Kalau mau sembuhin anak batuk pilek, ya bawa ke dokter, bukan ke kamar mandi.